Hello friends, taisa hai nohai phai kaham norokno tinini video kwtal. Hwnkhe norok tinini video ni title nugwi saimankha na, tinini ani topic wngkha, mane high pressure bithi start khaikha hwnkhe chwng bithi no buphuru bondo khainai, naki bithi bondo khainai de khaiya da, omo twi chwng tini salainai. Because omo ang nukha kwbangma borokni amo confusion tongo je pressure ni bithi borok ekbar chakha hwnkhe, tarpore pressure jephru bono normal o phaio, aphuru borok pressure ni bithi no stop khai rw, bondo khai rw. Hwnkhe jephru borok pressure ni bithi no chai tongmang, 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 suddenly borok pressure ni bithi no stop khai rw, aphuru hwnkhe bong sorio complication wngwi thango. Hwnkhe amorok tino chwng tini salainai, norok o video no naitongdi, paithak jora choya karwi, hwnkhe norok kaham khe tini norokni confusion tini mane kwrwi wngnai amtwi hai ta. Hwnkhe puila phano sana muchungo pressure ni bithi je chana suru khaikha, tabuk jekunu borok mone khaidi pressure ni bithi chana suru khaikha. Hwnkhe bini pressure age onek kwbang tongmani. Let's say tabuk pressure tongmani 170, tola tongmani 100. Hwnkhe tabuk bono doctor prescribe khlai rwkha bithi, pressure ni bithi, let's say amlodipine 5 milligram othoba telmisartan 40 milligram. Tabuk jekunu bithi kaisa bono start khlai rwkha. Hwnkhe o bithi no bo chana suru khaikha, chamani bisingtwi patient improve feel khaikha. Bo bini je complication tongmani agi high pressure ni bagwi je bini bokhorok mihimwi tongmani, kwbana muchungwi tongmani, horo mwktwrwi miyangwi tongmani, amorok jotono bini hamwi thangkha tabuk pressure ni bithi no chamani bisingtwi. Hwnkhe bo tabuk mone khaidi bono doctor swi rohorkha pressure ni bithi 20 din ni bagwi. Bo 20 din bithi chakha, hwnkhe bini sori do obviously improve wngkha bini. Mane clinically bini sori improve wngkha. Bo nijibo saimankha je tongwi aram nangkha, tabuk bokhorok mihimorok hamwi thangkha, je kwbana muchungmani hamwi thangkha, horo mwktwrwi rok kaham khe mankha. Kintu tabuk je somoi bo tamo khaikha, 20 ta bithi chaiman pore hwnkhe no bono aphuru doctor sajak je taisa revisit khaipaidi, aphuru hai check up khaipaidi hinwi. Hwnkhe tabuk let's say patient bo bini pressure check khai naijakha jekunu jaga thangwi, hwnkhe pressure bo aphuru normal mankha. Tabuk agi tongmani 170 by 100, tabuk bo 20 din bithi chamani pore bini pressure mankha 130 tola mone khaidi 80 millimeter mercury. Hwnkhe bini pressure tabuk normal wngwi thangkha. Hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe tamo orono chwng bul khaio, confusion wngwi thango je jehetu ani pressure tabuk normal wngwi thangkha, ang tei pressure ni bithi chana nangliya hinwi. Amtwi hinwi maximum borokno mane think khaio ta, chinta khaio ta je ani pressure agi kwbang tongmani, tabuk 20 din bithi chamani bisingtwi ani pressure normal wngwi thangkha, hwnkhe ang tei pressure ni bithi chana nangliya na hinwi. Omoni por theke borok pressure ni bithi chana stop khlai rw. Hwnkhe aphuru tamo wng, nini o pressure je komi thangkha tabuk, je tongmani agi 170 100, tabuk wngkha 130 80, je normal wngmani abo wngkha just because nwng pressure ni bithi no chai tongmani bagwi. Because pressure wngkha emon kaisa jinis jeno chwng control khaina nango, amoni permanent cure kwrwi. Amtwi hai ta, mane just bithi chawi nwng o je high pressure no suppress khlai tonmano, chwng pressure no control ma khaio, amtwi hai. Hwnkhe tabuk jodi nwng pressure ni bithi chaya wngwi thangkha hwnkhe no teisa haino high pressure bangwi thangsinai. Hwnkhe aphuru khe teisa haino hai agini hai complication pressure nini 170 by 100 wngwi thangsinai, amtwi hai ta. Hwnkhe aboni bagwi no chwng jekunu somoyo pressure ni bithi no suddenly stop khaina kokya. Because chwng jodi suddenly chaya wngwi thangkha hwnkhe tamo chwng ek somoi to bithi chamang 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 chini pressure no control khai tono. Hwnkhe chwng jodi suddenly bithi chaya wngwi thangkha hwnkhe ekdom suddenly BP bari thangmano, blood pressure ekdom kwbangma bisingwi thangmano. Aphuru hwnkhe jodi kunu high pressure ni borok bithi chai tongo, suddenly achomsa jodi bithi bondo khlai rwkha hwnkhe bini pressure achomsa aswk bari thangmano je bini sorio tabuk complication like stroke hai rok complication, je intracerebral hemorrhage, je bokhorogo stroke ma hai complication ponto, heart attack amtwi ponto wngna chance tongo, risk wngwi thango amtwi hai ta. Because nwng kaisa jinis no mane suppress khlai tono bithi chama bisingtwi, suddenly jodi bithi chaya wng thangkha hwnkhe o jinis ekdom suddenly bari thangnai. Hwnkhe jodi chini sorio suddenly blood pressure bari thangkha hwnkhe bo onek dhoroner complication wng mano amtwi hai ta. Aboni bagwi no ang norokno advice rwna muchungo, jekunu borok jodi high pressure ni bithi chai tongo hwnkha hwnkhe norok bithi no continue chai tongdi, bithi no suddenly kunu doctor ni consultation sara norok bithi no stop ta khaidi, bondo ta khaidi. Hwnkhe sometimes tabuk ang teisa kok sana muchung emon bo wngo je nini tabuk mone khaidi kaisa borok no mane bithi rwjak high pressure ni, bono tabuk mone khaidi power rwjak nini 40 milligram. Tabuk mone khaidi let's say bo telmisartan 40 milligram chai tongo o borokni. Hwnkhe pressure agi kwbang tongmani, tabuk khe kisa mane tola komi haikha, hwnkhe bisino komikha. Hwnkhe aphuru rogo hwnkha hwnkhe sometimes chwng dose kom ma khaio kisa, ba patient ni pressure depend khai, pressure to bini bwswk tong kwrwi abo depend khai, actually decision nana nango je o patient ki patient bithi continue khainai de khaya da, naki dose change khainai de khaya da, amtwi hai ta. Obono pressure wngkha hwnkhe je permanent ekbar ma naijagwi bithi chakha hwnkhe hamwi thangkha amtwi kunu ya, amo kaisa myth. Norok pressure wngkha hwnkhe at least norok regular check up khaina nangnai, je pressure no chwng monitoring ma khainai, je pressure bahai tong kwrwi, tabuk tini 2 sapta bithi chamani pore bahai, 1 sapta pore bahai, 1 mas pore bahai tong, amtwi hai. Hwnkhe chini je tabuk je chwng dose ni bithi chai tongo, o dose chwng ki kwbang dose nangnai, tabuk let's say amtwi bo wngo je pressure bithi chai tongo kaisa, amo bai komya. Hwnkhe teibo chwng onno drug combination rok ma rwo, duita bithi mix khe rok ma rwo, amtwi hai. Hwnkhe abo different different mane reason tongo. Mane different different mane buphuru bithi change khainai, buphuru power kom khainai, buphuru power bisi khainai, buphuru bithi bondo khainai khaya da, amtwi hai. Hwnkhe tabuk bithi bondo khainani hwnkha hwnkhe mone khaidi keboni pressure belai kheno komi thangkha. Ta mone khaidi bo koidin mane patla phano khijakkha, diarrhea wngkha bini, lumkha, jephano hwnkhe pressure suddenly onek komi thangkha. Hwnkhe amtwi khetre rogo hwnkhe chwng pressure kom khaina nango. Tabuk jodi keboni hypovolemic shock wngwi tongkha, mone khaidi patient shock o thangwi tongkha, BP kom wngsukha ekdom, hwnkhe aphuru bo chwng patient bithi rok bondo khaina nango. Hwnkhe omo to kaham khai abo doctor no saimano amtwi hai ta. Hwnkhe aboni bagwi no ang just sana muchungo as a general advice, mane suddenly norok patient bithi chai tongkha hwnkhe abono stop ta khaidi. Norok je doctor no phunugwi tongo, bo bai consult khaidi. Consult khaimani bisingtwi no jodi dose change khaina nangkhe bo change khlai rwnai, kwbang khaina nangkhe kwbang khai rwnai, dose kom khaina nangkhe kom khai rwnai, othoba bithi bondo khaina nangkhe bondo khai rwnai. But ang sana muchungmani hwnkhe doctor ni poramorso sara, doctor ni advice sara norok nijini thekeno patient bithi no stop khlai ta rwdi. Because amtwi hwnkha hwnkhe onek mane complication wngmano amtwi hai ta. Hwnkhe patient ni je kaisa pressure, high pressure kaisa emon rog, je abo patient bithi chai tongkhe control wngwi tongo, hwnkhe bithi bondo khaikha hwnkhe teisa bari thango amtwi hai ta. Hwnkhe abo maximum khetre no chwng patient bithi no stop khlai maya, bondo khlai maya amtwi hai ta. Hwnkhe tini bagwi aswkno, I hope norokni confusion mane clear wngkha na o video ni bisingtwi. Hwnkhe amtwi hai norok interesting medical topic chini Kokborok kok bai naina muchung hwnkhe channel no subscribe khlai rwdi, kaisa like khlai rwdi, and norokni family member rok bai share khaidi ei video no, because amo belai kheno nangmani video. Hwnkhe aswkno tini bagwi, next time chwng teisa interesting video twi malainai amtwi hai kheno medical topic twi. Hwnkhe norok bo jekono topic o jodi sina muchung hwnkha hwnkhe ano video ni tola comment box norok comment khlai saimano. Hwnkhe tini bagwi aswkno, stay fit, stay healthy and stay tuned to this channel. Bye bye.